hea haridusrahvas ja hea haridusest huvitatud rahvas. Et peale sellist ettekannet koolijuhina esineda on selline tunne, et nüüd ma astusin siis selle kutsekomisjoni ette, et kas ma koolijuhiks kõlban. Aga eks te siis, siin on head tuttavad, küll nad pärast ütlevad mul. Aga minu ülesanne on siis need viimased hetked hoida teid siin veel ärksana ja pean kurbusega tõdema, et mul ei ole 30 slaidi teile näidata, annan 10. Ja kokkuvõte on tehtud tegelikult niimoodi, et alguses esimesed slaidid on nii-öelda ajendid minu jaoks. Kui ma valmistusin selleks ettekandeks, et noh, kogemustest rääkida, siis läheb selliseks jutujadaks, et millele tugineda. Ja slaidid on siis sellised pigem sõnade kogumikud, et ma loodan, et seda slaidi esitlust võib-olla ei peagi jagama, vaid seda ma saatsin inimestele PDF-lehe, kahepoolne tööleht pigem, mis oleks mugavam, sest seal on ka muud infot. Nii, minu nimi on siis Sirje Kautsar. Aitäh. Ja juhin koos oma meeskonnaga 116 õpilasega põhikooli, mis annab üldharidust ja muusikaharidust. Me oleme viimane üldhariduskool, kes seaduse järgi tohtis olla ka huvikool ja üldhariduskool ühe juriidilise isikuna. Minu tänane ettekanne on siis isiklik ja kollektiivne areng. Ja läbi rahvusvahelise projekti, tegelikult neid projekte on olnud, teate, ma ei jõudnud eile neid kokku lugeda, need oli päris palju, mida ma oma töö juures olen teinud. Kõike seda läbi elatud võtsin kokku sõnapaariga edukogemus. Ja see algab ise endast ja seda on täna siin nii palju räägitud. Ja mul oli nii hea meel, kui ma kohvilauas sattusin seltskonda, kus naised omavahel rääkisid, et teate, kui tahet ja motivatsioon ei ole, siis su asi võib nii huvitav olla kui tahes, aga ega ta seda tegema ei hakka. Nii et kuidas motiveerida on vist see kõige õigem küsimus. Kui tahad edu kogeda, siis tegutse. Loogiline. Kui tahad tegutseda, siis peab olema vajadus. Ja võt see vajadus ongi motivaator. Mis muutub siis, kui koged midagi uut, mida oled enne pööraselt kartnud ja peljanud? Ja rahvusvahelised projektid on üks õpetaja töö osas, mida väga paljud kardavad. Hirm on nii suur. Seal minu puhul on siis tegemist nii isiku seisukohalt, ehk siis mina ise rahvusvahelise projekti tegijana ja juhtijana, aga teiselt poolt ka siis koolijuhina motiveerida oma töötajaid seda tegema. Ja nüüd siis minu algus. Mind viis selle rahvusvahelise projektini selline proua nagu Eha Jakobson, kes on Unipiha algkooli juht. Ja ta ütles, et tead Sirje, et see on selline mõnus väike kool, et hakka tegema rahvusvahelist projekti ja sa näed, kuidas inimesed muutuvad. Sest ma sattusin 94. aastal kooli, noh 94, see tähendab seda, et muideks ma pole nõukogude ajal töötanudki ju. Et ma sattusin kooli, kus olidki sellised õpetajad, oma ala väga tugevad pedagoogid, kes olid suunatud kunagi noorpõlves sinna tööle ja nad ongi seal 30-40 aastat töötanud. Mina olin siis selline kõige noorem. Ma olin huvijuht ja esimese klassi õpetaja. Ja kui ma siis olin seal ära töötanud 5 aastat, 10 aastat ja ma tööd teinud täpselt nii hästi, kui ma oskasin, siis mulle tundus, et see asi on igav. Ja võt see igavus hakkas mind motiveerima, sest see kool asus sellises mõisapargis, metsa sees, teest eemal, kõik autot, mis igapäeva mööda vurasid, ei teadnudki, et seal kool on. Ja mul lihtsalt hakkas igav. Ja siis ma mõtlesin, et ma ikkagi proovin selle rahvusvahelise projekti teema siis ära.
ja kuidas siis motiveerida oma neid töötajaid, sest selle aja jooksul, selle 10 aasta jooksul olin ma olen olnud lasteaia kasvataja abisdirektorini välja, kõik ametid, mis seal vahepeal on olnud, huvijuht, õppelajuhataja ja siis lõpuks direktor, õpetaja kogu selle aja. Siis ma sattusin veel kvaliteethariduses Briti nõukogu ja haridusteadusministeeriumi projekti kvaliteethariduses, kus professor Keit Myers rääkis meile siis esimest korda, ma arvan, Eestis sisehindamisest ja enesehindamisest ja inimeste motiveerimisest. Ja tema selline slaid on jäänud mulle nagu meelde, mis minu jaoks tähendab kokkuvõttes seda, et noh, me peame tegema, loogiline, me peame koos elama. Me peame koos elama ühes majas väikeste lastega, kellel on veel gümnaasium kuni gümnaasiumi vanuste õpilasteni ja siis kõik see ampluaa aastate vahe, mis jääb õpetajate vanuse vahele. Me peame õppima teadma, ehk siis me peame omandama laialdased üldteadmised, et me ei saa olla ainult oma aine eksperdid. Nii nagu enne siin eelkõneleja ütles, et ega me siis ainult ei õpeta ja me tegelikult ka kaudselt kasvatame ja arendame. Ja õppima olema. Olema selles keskkonnas, selles kontekstis, mis sa täna oled. Ja minu jaoks Keit Myers tõi mind kuidagi nagu maa peale ja ütles, et raamist tuleb välja saada. Ja siis olid 94 oli see aeg, kus tulid arvutid. Jukud asendusid DOS-süsteemiga alustatud süsteemidega. Minu ülikooli esimesed aastad tööd tuli kõik sellega teha. Ja siis räägiti ju, et 10 aasta pärast õpetajaid pole. Sellepärast, et õpikud on asendunud kõik arvutitega. Õpetamine toimub ainult arvuti teel. Ja täna me ometi istume kõik siin. Digipädevused alulgasid tegelikult seal, kuigi digipädevused ise on ju sõnastatud oluliselt hiljem. Ja õpetajatelt oodatakse ette nägemisoskust. Ja kui me nüüd mõtleme sellele, et 94 me mõtlesime, et 10 aasta pärast õpetajaid ei ole ja nüüd me 20 aasta pärast ikka veel siin istume ja räägime sellest, kuidas maailma parim õpetaja olla, siis me peame täna jälle jätkuvalt mõtlema sellele, et millised inimesed sealt koolist siis välja lähevad. Millised oskused neil peavad olema, et kas nad õpivad ainult selle tahvliga. Minu unistus on see, et mul on klassis hoopis klaasseinad ja see need toimivad, nagu need ekraanid siin. Vaat see oleks põnev. Nii nagu CSI küberristide see film. Ja kui sa nüüd seda digipädevuste osa loed, mis on tuleviku õpetaja kontekstist võetud väike sõnum, mis mulle nagu silma hakkas, siis ma äkki ehmatasin, et kas tekib tahtmine või lausa vajadus vaadata ulme filme. Sest tihti peale seal on ju kirjas see nägemus, mis tulevikus meid ees ootab. Ja 50-60 aasta pärast tahaks näha seda pilti, mis siin täna on. Et siin on tegelikult üsna algeline mobiiltelefon nendel tädidel käes. Et huvitav, mis siis 50-60 aasta pärast on. Aga ma arvan, et täna me oleme kõik sellega nõus, et nutiseade õpetajat välja ei vaheta. Rahvusvahelistes projektides osalemine. Isiklik ja kollektiivne areng. See on suurepärane võimalus üksteiselt õppida. Tegelikult see sama paneeldiskussioon rääkis ära selle, mida ma võiksin kõike korrata. Sest see üksteiselt õppimine rahvusvahelises projektis ei ole ainult see, mida sa pedagoogina metoodiliselt õpid, vaid see on ka inimsuhted. 2007 sai Harmi kool, kus ma töötasin enne Harjuma kaunima kooli tiitli, ja minuga tuli interviuud tegema, ma ei tulegi praegu see nimi meelde, laulja, noor poist, mina teda ei tundnud, küsin tüdrukute käest, kui kes te on? No see on see, kas sa ei tea? No ei teadnud, jah. Ja siis meil tehti interviu ära ja siis lõigati välja, nagu ikka selle saate jaoks.
Ja see saade kukkus välja selline, et iga üle ühe sõna oli usaldus minu tekstis. Ja lõpuks helistavad mulle kolleegid ja küsivad, kuule Sirje, mis sul seal, sul on usalduskriis majas või? Et sa räägid ainult usaldusest, aga nüüd see oli välja lõigatud niimoodi kontekstist. Ja tegelikult toimib kõik ainult usaldusel majas, kui te mõtlete oma igapäevase isikliku elu peale ja ka koolielu peale. Üksteiselt õppida saame näiteks seda, et see sama kogukondade teema tegelikult. Mul on nagu kahju selles mõttes, et Eestis on see asi käinud nagu tagurpidi. Et kõigepealt tulid Edwinning projektid, mis olid siis rahvusvahelised koolide projektid. Tegelikult on need samad kogukonna teemad. Ja täna Edwinning on minu arust 2005-2006 kuskilt sealt kandist pärit, ajast pärit rahvusvaheliste projektide tegemise võimalus. Et ja nüüd, kas 2 aastat tagasi, lubati Eesti koolidel teha omavahel ka neid koostööd. Noh, selles mõttes, et tegelikult see hirm, keelebarjääri hirm on nii suur, et inimesed lihtsalt, sa ei suuda ära rääkida, et miks sa füüsikaõpetajana ei võiks rahvusvahelist projekti teha. Kõigil on arvamus, müüt, hoiak, et rahvusvahelised projektid on ainult inglise keele õpetajate oma või siis saksa keele õpetajate oma. Ma räägin teile ühe loog, mis minuga juhtus Iraklionis. Heraklionis, Iraklionis, kuidas keegi hääldab. Meil oli kontaktseminar, kokkusaamine partneritega õigemini, mitte kontaktseminar. Ja see puukeelega kreeka õpetaja üritab mulle. Ma olen õpinud 8 aastat saksa keelt, ma oskan ainult nimi sõnu seal. Ja räägid mulle, tead Sirje, kui te tulete hotellist see kell õhtul sinna parki, meil on üritus, tulete bussiga, sõidate keskväljakule ja siis tulete maha, hoiate paremat kätt, kuni pargi tee otsani, sealt tuleb läbi pargi tee, kui te juba sinna parki sisenete, te näete meid ja te leiate meid üles. Minuga oli kaasas minu algklassi inglise keele õpetaja. Ja läheme siis temaga sinna keskväljakule ja tema jääb siis seisma ja ütleb, et jääme siis ootama. Ma tõen, ei, ta ütles, et me läheme siit sinna, nii nagu ta ütles. Ei, ta käskis meil siin oodata, meile tuleks vastu, ma tõen, et ei tulda. Ühesõnaga, 2 puukeelega inglise keelt said oma vahel aru ja see inglise keele vahel, inglise keele filoloog, me rääksime ilmselt oma vahel grammatiliselt nii valesti, et tema sai asjast hoopis teistmoodi aru. Ei, võt, see on see, et hirm ja barjäär, et ma isegi ei tea, kust see tunne tuleb, et kui sa oled 2 jalaga inimesel vastas ja sa pead temaga suhtlema, siis sa teed kätte jalgadega selgeks, kui sa muud moodi ei saa. Ma olin nädal aega Saksa direktoril varjuks, noh, töövarjuks. Ja see seisnes selles, et nemad rääksid ju oma vahel kogu saksa keeles. Ega sakslane väga, see saksa õpetaja ei osanud väga hästi inglise keelt. Mitmed osad oskasid vene keelt, aga minu vene keel on selline nagu minu puu inglise keel. Ja kui ma siis selle nädalaega ära olin ja saime kõigest aru, siis lõpuks üks õpetaja küsib, meil oli selline kohtumis lõppu õhtu, ütleb, et Sirje, kas sa said, üks õpetaja räägib ühe looma isast, kuidas isa hotellis ei osanud tussi lahti teha seda nuppu ja siis ta läks selle väikse, selle, noh, seina küljes on see kraan, ja siis ta niimoodi seal pesi ennast, et, ja siis ta räägib selle loo ära ja siis need kõik naeravad, mina naeran ka ja siis küsib, üks Sirje, sa said aru või? Sain, jah. Et noh, kontekstist, no, see on see, et sa pead sellest barjäärist üle saama, et sa saad ju kontekstist tegelikult ju aru. Ja võt sellised hetked on üksteiselt õppimine, oma barjääri ületamine, et keel ei ole number 1. See on abivahend küll, aga isegi joonistades võib asjad selgeks teha. Uueneb suhtlusvõrgustik. Näiteks selline kogemus, et kui ma täna käin, ma olen hästi palju käinud Euroopa koolides ja ja kui on mingisugused rahvusvaheliste projektide, siuksed nagu suured seminarid, siis ma võin saalis, täna muideks siin saalis on vähem tuttavaid inimesi kui mul seal saalis. Ja teine asi, et tuttav, et Eesti on nii väike, et see seltskond, kes seda rahvusvahelise projektiga tegeleb, need inimesed tunnevad juba minu tuttavaid seal mujal Euroopas. Ja see on selline, noh, tekib nagu selline maailma mastaapne tunne, et sa oled, siis sa oled Euroopa kodanik.
mitte ei istu oma klassiruumis nelja seina vahel. Ja kui on, siis sa suhtled selle inimesega ju veel ka väljaspool oma ainetundi, kuidas tema perel läheb, kuidas siis tekivad need õpiolukorrad, et kuidas erinevad kultuurid omavahel toimivad. Uued õppemeetodid. Ma pean ütlema seda, et Eesti õpetaja võib selja sirgu ajada. Et kui Euroopasse lähed rahvusvahelist projekti tegema näiteks, siis sinu IKT oskused on tavaliselt üle teiste omadest. Ma olen kogenud seda, kuidas on meeletult kihtid nuti seadmed, kõik on olemas ja õpetajad seisavad, ei oska seal midagi teha. Ma sattusin Maltale koolijuhtide seminaruli. Ma olin ainuke eestlane ja ülejäänud kõik siis muust rahvusest ja kõigil on oma see aksent ka veel inglise keeles. Ja ma tohutult väsisin ära sellest keelte paabelist, sest need kultuurid on ju ka veel erinevad. Ja kui ma seal, meil olid nagu õpitoad ka alati, õpetati midagi ja siis mina panin ennast kirja ühe animatsiooni töötuba. Ja mingil hetkel, mingi pärast seal ei olnud seda vahendit. Ja siis ma lähen sinna ja vaatan, okei, movie maker. Ma tegin seda 3 aastat tagasi. Ja siis juhtus see, et ma astusin lihtsalt õpetaja olukorda seal. Ehk siis, mina olin nagu abiõpetaja ja siis see Malta õpetaja oli see põhiõpetaja, sest mul ei olnud seal vaja õppida midagi. Ja see ei ole ainult minuga nii juhtunud, vaid seda räägivad minu kolleegid ka. Et selles mõttes ei tasu nagu seda IKT osa karta. Et sellega te saate hakkama. Ja loomulikult see, et õpilastelt õpib ka päris palju. Praegu näiteks on väga vahvad asjad need igasugused äpid. Me ju kõik kasutame tegelikult ise ka, kellel on nutitelefon. Aga kuidas see äpp luuakse? Tegelikult on see nii lihtne. Nagu Lego klotside kokkupanek on see tehtud. Seal ei ole enam seda keelt, seda programmeerimiskeelt, jah. Et seal ei ole enam seda. Seal on pusletükid vaja kokku panna oma vahel loogilises järjekorras. Ja sellega saab hakkama. Iga üks mina õpsin selle eelmisel suvel ühe õhtuga ära selle programmi. Nii, siis on teine asi, mida õpetajad alati utselt kardavad, on see, et nad ei saa juhendist aru. Saab küll. Sest kui sa arvutit kasutad ja sul ei ole ainult eestikeelne kogu aeg see olnud ja sa ju ometi käid veebilehtedel, siis need termid ja käsklused, need on ju kõik ühed ja samad. Kasvab enesekindlus. Enesekindlusega on nüüd lugu selline, et ega mul põlved ikka värisevad, jah? Ja tegelikult on õige see, et Eesti õpetaja ei talu hästi kiitust. Ja see, et me tõesti märkame, me toome tihti peale välja selle negatiivse poole. Või see, et muidu oli hea küll, aga seda sa tegid valesti. Selle 20 aasta jooksul siis, jah, 96 ma sain õppele juhatajaks, selle aasta jooksul ma olen näinud, kuidas üks kollektiiv areneb. Ma olen töötanud kokku 3 koolis. Esimeses töötasin 15 aastat. See oli väike kool, selline nagu mul praegu on. Siis ma töötasin Jüri gümnaasiumi arendusjuhina. Siin aru, Jürist on kedagi? Aha, tervitus. Aga ma töötasin seal 2 aastat, sest ma, see mammut kool oli minu ajaks üle mõistuse. Ja nüüd ma olen siis juurus ja ma olen näinud, kuidas teate, see Riigikogu suurune kool on kõige mõnusam sellepärast, et ta on nii paindlik. Kuidas ma õpetad, sain IKT-ed kõik õppima viia? Meil oli niimoodi, et panin inimesed bussi, käisime 10 korda Tallinnas Meeri juures Lilleküla gümnaasiumis õppimas neid esimesi IKT-koolitusi. Ja siis see esimene kord oli see, et kaasa tulid ka need, kes olid 3-40 aastat töötanud. Ja sest me võtsime kokku, et see on meeskonnatöö. Ja loomulikult oli see kartus, et arvuti ju asendab meid kõik. Ja see esimesel korral, kui me siis bussi istusime, nii, esimene kord siis läheb käiku, ainult 9 algust on veel jäänud. Ja muusikõpetaja karjub üle bussi, 10 korda! Ja
lõppkokkuvõttes oli tagasiside selline, et loomulikult kõik nad õppisid seal ära. Alati koolitustelt on see, et kõike sa niikuinii kasutama ei hakka. Jäävad teatud asjad, mis sa ise kinnistad ja ise kasutama hakkad. Aga kõige parem aeg oli muideks see bussis oldud aeg. 40-50 minutit Tallinna sõit. Ehk siis kõik see vajadus, mis me täna tegelikult tunneme puudust, et õpetaja aeg ajast rääkides, jah, on nagu üle paisutatud või noh, meil on nii palju tegemist kogu aeg, et meil ei ole aega, siis seal bussis said kõik jutud ära räägitud. See õpilane ei oska seda, tema ema oli juba selline, vanema oli juba selline ja nii edasi selles stiilis. Ja siis oli järgmisel päeval lõppeakooli minna. Kõik teadsid kõigest, kõik teadsid, kuidas seda last toetada. Jah, iga päev ei saa bussi tellida, et Tallinnasse minna, aga sellega kasvas see, et edaspidi ei olnud probleemi, et õpetaja julge suud lahti teha, et kolleegile oma murest rääkida. No ja kui ma siis läksin juurukooli, siis noh, see Elo Allemann küsib iga aasta mu käest, noh, Sirje, kas sul tuleb rahvusvahelist projekti? No ei tule. Ja teate, kollektiivid on nii erinevad. Seal koolis esimest aastat, esimene aasta, ma olen seal, läheb 6. aasta, suutsin ma ühe inimese eedviningut panna tegema ja paar nädalat tagasi läksid 2 veel. Nii et selles mõttes ei ole retsepti, kuidas motiveerida. Ma arvan, et mul on tagasisideks öeldud see, et ma ei ole direktor, kes... No näiteks, kui mõni õpetaja tuleb ja ütleb mulle, et mul ei ole aega sellega tegeleda, mul on tuleb 6. klassi taseme töö. Ja siis ma ütlen talle, ja so what? Mis mõttes? Ja kas sa saad aru, mind ei huvita? Minul ei anna tagasisidet ainult taseme tööde tulemused. Kuna ma olen ise sisehindamise nõunikuna töötanud, ma olen väga palju koole hinnanud, ma ju tean, et peale taseme tööde on väga palju muid olulisi asju, mida oma igapäevases töös märgata, toetada, kiita ja siis läheb see pinge maha ja siis hakkavad inimesed tööle. Noh, see on see sama 4, mis siin oli enne. Et mulle meeldib see lause, kuidas mul matemaatikõpetaja alati ütles, Sirje, lase kiire aeg mööda, siis on aega küll. Jumala ja Jumala hästi toimib. Päriselt ka toimib. Kultuuritaju. Mul oli üleeile Skype vestlus. Me projektis on väga palju koole, 20 tükki. Üleeile oli 7 ekraanil. Ja siis noh, need temperamendid. Itaallased ja kreeklased. Ja õpetaja ja palun olge vait. Teised saksa direktor kirjutab, palun vaikust, me ei kuule mitte midagi. Ja siis me vaatasime 30 minutit ekraanilt teine teist, kogu aeg lehvitasime. Ja siis me mõtlesime, tegelikult on ju see ka kogemus. Mis kogemus? See on see kogemus, et esiteks sa said teada, et kuidas tuleb juhtida ühte Skype-vestlust. Ja kuidas panna lapsed noh, kuulama seda Skype-vestlust. Et ei ole mõtet panna võt seda sama pisikest kuvarit ja siis tervele klassi noh, näidata sellega. Ja tegelikult lapsed ei näe, näevad siit tagant nurgast kuskilt võt siin väikest akent. Et tegelikult on see planeerimisoskus, oma töö koordineerimisoskus täpselt samamoodi. Ma vaatan, et mul on 2 minutit, aga ma võin vist 2 minutit üle ka minna. Tegelikult ekraanil olevad märksõnad olid pigem selleks, et mida, noh, need, kuidas või mida sa siis saad selle rahvusvahelise projekti juures õppida või toetada oma inimesi. Kuidas üks seltskond tuleb kaasa sinuga nagu suur Tallinki laev, ühes meeskonnas keegi üle parda jüppa ja siis mõni teine kollektiiv, ega see ei ole ju paha. Selle sama õpetaja oskusega see, et noh, mulle ei meeldi üldiselt sellised asjad, et noh, näiteks, et õpetajal on üldtöö aeg ja kõik peavad tegema täpselt 35 minutit, kiibid taskus, lähed uksest välja, tuled uksest sisse ja sinu tööaeg on kirjas. See ei toimi.
10 aastat tagasi Viljar Aro ütles, mis jäi mulle jälle meelde, on see, et saad aru, sa ei saa panna inimest, seda meest panna tööle dokumente looma, kui ta vihkab seda. Las ta kasutab selle teise kolleegi ära, kes on nõus teda aitama. Ehk siis nii nagu me täna räägime sellest, et õpilase arengut tuleb toetada tema tugevuste läbi, siis kolleege tuleb ju täpselt samamoodi toetada. Mulle ei ole ühtseid reegleid, et 8:30-5 pead istuma majas ja siis ette kandma, mida sa teed. No tule taevas appi, ma ei jooks seda kontrollidegi. Vaid usaldus. Ja kui sa annad usalduse, siis tekib inimesel vastutus ja see ei kehti mitte ainult täiskasvanute puhul, vaid ka laste puhul. Minu kool on selles mõttes teistmoodi, et mul on ka SOS lasteküla lapsed, kes on väga katkised hingelt. Ja seal ei ole mõtet taguda, miks sul jälle kadune töö tegemata on, vaid sul tuleb kuulata ära, mis see põhjus oli ja siis aru saada ja mõista. Need kaks inimest, kes mul nüüd sinna koolitusele läksid, siis ma küsisin tegelikult tagasisid, et ka nendelt inimestelt, keda ma tean, kes minu utsituse najal on nii öelda läinud edasi. Siin enne oli see lause, et tegelikult see hea info hakkab kajana levima majas ja hakkabki. Võt see sama, et proua Anne Raam ütles, või see, teie ütlesite seal, et las ta mossitab seal. Jah, las ta mossitabki. Aga ühel päeval tuli 40 aastat töötanud matemaatika õpetaja, minu juurde ja, ei, keegi teine kolleeg tuleb, Sirje, kas sa tead? Ei, ta tuli üks päev minu juurde, ütleb, et Sirje, mul on viimane aasta ja tegelikult ma pean ära minema, sest sa tahad, et kõik teevad digitunde, aga ma ei hakka seda enam tegema. Siis ma vaatasin teile otsa, ütlesin, et appi, ma kohe kindlasti ei nõua sult seda. See ei olegi ju mõtekas, aga mul on siin matemaatikuna ikkagi veel vaja. Ehk siis kõigil ei saa kehtida nuiaga mustvalgel ühed samad reeglid. Nii, aega küll ja aja planeerimine. Kokkuvõtteks ma võiks öelda seda, et need igapäevased kontaktid majas, püüdke need kinni ja märgake. Usaldage oma inimesi, usaldage oma kolleege. Ja see, et õpetajad räägivad negatiivselt ise enda mainest, siis isegi siis, kui sa oled täitsa võõras seltskonnas ja räägid kellegi kooli taga või ise enda kolleegi taga mujal koolis, istub sinu selja taga keegi, kes tunnetada. Et me ise loome ka natuke seda mainet, et leidke igast päevast see positiivne. Ja ma olen nii nõus täna sellega, et õpetaja isiksus on tema töövahend, nii ka koolijuhil. Aitäh teile! Aitäh, Sirje! Ja äkki on kellegil küsimusi Sirjele? Et kõik kibelevad juba koju. Ma korraks kiusan kuulajaid ja Sirjet ühe sellise mõtte kommentaariga, et võib-olla sa kiirelt jõuad tuua mõne näite. Mulle väga meeldis sinu slaididel see mõtte, et õpilane võib ka õpetada. Et mina ootan põnevusega oma esimest klassi, kes mul hakkab õpetama Pokemon Code. Et ma ei ole ise oma nina sinna toppinud, just sellepärast, et mul on väga hea sihtrühm, kes seda minu eest teeb. Et mis on teie kogemusest sellega, et ma annan selle palli õpilasele, et ta mind õpetaks? Vot see sobib hästi siia sellesse rubriiki, et õpetajal ei ole aega. Õpetaja, kes hakkab kasutama IKT vahendeid oma igapäevases töös, tal tekib kohe aega juurde. Sellepärast, et digivaramu ei kao kuskile sinna 4 või 6 aasta selle arhiivi alla, nii öelda, makulatuuri alla. Aga teine asi, mida mina kasutan tihti peale, on see, et ma annan nüüd praegu viimased aastat 5. ja 6. klassi kirjandust ainult. Ja õpilased valmistavad mulle töö. Ehk siis selleks, et ühte kontrolltööd teha või tunnitööd teha, pead see ju ise kõike teadma ja siis tema teeb mulle veebipõhise ülesande, mina lahendan ära, kui seal kirjaviku ei ole ja vastused tulevad õiged, siis ma saan teda hinnata, kui tuleb vale, siis ta ei ole õppinud piisavalt hästi ära, et mulle tööd teha.
Selge. Väga hea näide.